Veo. Takk. Ekki fara niður Af hverju ekki? af því að þú komið upp. Af hverju komið? Nei, af hverju komið? Af því, hvernig á ég að fara núni? Hvernig á ég að fara núni? Sérðu? Búum bara til stiga. Það er svo leiðinu. Já. Ekki eða öllum... Hei, gól, gól. Takk það. Ég er leiðin tíðin. Hei, ég áttu kól. Ég er leiðin tíðin, bróðir. Nei. Ó, ég dónist því. Minn. Ná, ég drepa þig. Nei. Ég geti drepað með einu höggi. Gjör ekki. Don't take my kól. Akkur sé ég? Nei. Allt lokað hérna. Það er bara fastur inn í húsnum þínu. Ah, beinigrind. Wow! Hjálpaðu mér. Nei, þú lokaði mig. Ég lokaði þig ekki. Ég veit ekki hvernig hann komast upp. Hjálp, hjálp. Ég verð drefta hana, ekki verið aumingi. Ó, ég drefta hana. Sjúlar er eitthvað mikið kól. Gef mér steina. Ó, einu beinigrind, hjálp. Gjör. Hvar eru það? Þú dóst 1-0 fyrir mér. Ó, það er hverju að drefa mér. Ó, könguló. Könguló. Feiguló. Hér komstu könguló. Ég þarf að blokka þetta hans, komið því hérna inn. Þessi könguló hérna. Gaur, hvað er hún að gera? Hvað? Ég veit ekki hvað ég er. Það er komið inn. Já. Ó, það er verið að drefa mig. Come and rescue me. Það er hvað að drefa mig. Það er hvað hjá mér. Heyrðu, gaur, það er creeperinn að gaur, ég fóstur okkur, gaur. Nei, djú. Ó, shit. Hjáttur þú að það eru creeper? Nei. Hei, má ég fá pickaxe? Pickaxe? Já. Geðu mig stein, ekki. Ekki leið mér það. Annars hverfur þetta? Geð mér stone. Það er gefa stone. Geð mér allt svo. Ok, hvað er það eins? Ítt á kú. Ítt á kú á fullu. Ekki svona. Ok, kú. Ekki svona, það áttu að gefa mér. Áttu að gefa mér kúpana. Ég er að gefa þér á. Íttu bara enda alls að kú. Cinderella man. Hver farið þig? Leave at the game. Ég er koma. Hvar? Shit! Shit! Fuck! Geir, gerðu þetta leið og byrja? Já, ég kom bara að hoppa hann sprakk strax. Sammi, drafst þú sem mig? Jóna! Æ, nei. Ó nei. Hvað? Það er ekki mér að kenna, ég joina það bara. Það er sko pín. Hvert að ég fara? Fyndi bara húsi. Sveip. Expect a much help. Ætti ég að fíla þetta Justin Bieber lagið það? Jú. Þú mátt ekki einu sinni keyra bíl. Hver? Hann. Hver er Justin Bieber? Já. Ok, bye.